Уый изӕрхорз Нарт телекӕсджытӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ инвестпрограммӕ реализаци кӕныны фарстытӕ комкоммӕ эфиры уазӕг уыд арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард. Фембӕлд паддзахадон университеты коллективимӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд зынгӕ ахуыргонд Александр Линков. Фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ квалификаци. Драмон театры артисттӕн уагъд цыдысты мастер-класстӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ майдантӕ нӕ шахматисттӕн уыд хорз ӕнтыст Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг турниры. Ивгъуыд аз сӕ бакӕнгӕ куыст куыд ӕххӕст ӕрцыд инвестпрограммӕ ӕмӕ йӕ дарддӕры реализаци кӕныны фарстытӕ, ӕппӕт уыдон фӕдыл дысон комкоммӕ эфиры ӕрдзырдта арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард. Уый ма дзуаппытӕ лӕвӕрдта телекӕсджыты фарстытӕн дӕр. Паддзахадон телеуынынады программӕ «Дӕ изӕр хорз Ирыстоны уазӕг» уыд арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард. Уый комкоммӕ эфиры дзуаппытӕ радта Дзуццаты Тамерлан ӕмӕ телекӕсджыты фарстытӕн. Министр радзырдта 2012 азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ иумиаг хатдзӕгтӕ сарӕзта фӕстаг ӕртӕ азы инвестицион программӕйӕн дӕр. Общее финансирование трехлетки, трехлетней инвестиционной программы составило 3 миллиарда 477 миллионов рублей. В рамках отчетной трехлетки была предусмотрена реализация 52 мероприятий, в том числе реализация 46 объектов капитального строительства и 6 мероприятий – это закупка техники, подготовка проектно-сметной документации, мероприятия по обследованию Транскавказской автомагистрали, по обследованию Зункарского водохранилища и еще пару мероприятий. Телекӕсджытӕй цы фарстытӕ ӕрбацыд, уыдон сӕйраджыдӕр уыдысты районты проблемӕтӕ ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтадимӕ баст хъуыддӕгтӕ. Нӕ горӕты цӕрджытӕй сӕ иу та комкоммӕ эфиры радта фарст ахуырадон уагдӕтты бацӕуӕнтӕ сцалцӕг кӕныны тыххӕй. Девяты скъолайы онг сасфалт кодтой. Фӕлӕ январь цалдӕр кусӕгтӕ ныууагътой, мӕ ды сывӕллӕттӕ сӕмбӕлдысмӕ. Мӕ сывӕллон девяты скъоламӕ ссӕуа. Киев сӕмбӕлдон хӕдзармӕ ӕрдыгӕй ӕрдӕм. Кӕд сасфалт нӕ кӕнджӕ цӕгӕцӕн фӕндӕгты дзӕбӕхӕддӕр бакӕной. Машинӕ хӕццӕ фӕсӕкӕнын байдӕммӕ. Машинӕ хафгӕ фӕсӕмбӕлдӕн девяты скъола Гыццыл хъуамӕ центрмӕ кӕсат, ясно, фӕлӕ фӕсвӕд гыццыл горӕтмӕ хъуамӕ гыццыл хъуамӕ кӕсат уымӕ дӕр. У нас в городе из порядка 130, больше 130 улиц, насколько я знаю. Из них на сегодняшний день благоустроено где-то порядка 80 всего. И 40 фылдӕр баззади, горӕты 50 баззади, гыццыл тӕсты фӕлӕ. Ну, по мере возможности сӕм хъуамӕ рӕвналӕм, ну, как будет у нас финансирование позволять. Записал я фенджыстӕм еущугтӕн дӕр качестве. Ӕртӕ азмӕ дыууын фондзонджы ӕрцыдысты капиталонӕй арӕзт. Арӕзтады министр ма банысан кодта, эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцыд авд бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Уый фӕрцы нӕ цӕрджытӕй бирӕтӕн фӕхуыздӕр сты сӕ цӕрдогон уавӕртӕ. Цӕрӕнуӕттӕ радтам 166 бинонтӕн, ӕмӕ 150 фатеры та лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн тагъд рӕстӕджы, загъта Зӕгъойты Эдуард. 23 год – это год начала реализации трехлетней инвестиционной программы 23-25 годов. Соответственно, по согласованию с руководством республики определяются приоритеты, потому что программа, она не безразмерная, она достаточно ограниченные финансовые средства. И в соответствии с тем, какие финансовые средства выделяются на реализацию программы, в связи с этим отбираются самые приоритетные для республики объекты. Объекты отбираются по приоритетности. Вот у нас в предыдущие программы приоритет был это развитие системы развитие медицинского кластера, да, который необходимо было сделать. Они у нас были все приоритетные объекты. Потом какой-то период были у нас приоритетными объекты культуры, вы знаете. Ацы аз райдыдта ног инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг, ӕмӕ сӕ разы ӕвӕрд хӕстӕ куыд реализаци цӕудзысты, уый тыххӕй дӕр ӕрдзырдта арӕзтады министр. Четкоты Регина, Гӕззаты Елена, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Архивы куысты ахсджиагдзинад уый фӕдыл ӕрдзырдтой алывӕрд тымбыл фынджы хайадисджытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй архивон документты руаджы фӕлтӕртӕ зонгӕ кӕндзысты сӕ фыдӕлты истори, сӕ адӕм ӕмӕ бӕстӕйы ивгъуыдимӕ. Ныхас цыд архивы куысты ног методтыл ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон фарстытыл. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ ӕрмӕг. Архивӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый алчидӕр зоны. Ам цы документтӕ ӕфснайд ис, уыдон дзурӕг сты нӕ историйыл ӕмӕ хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой. Ацӕмӕн дӕр ахсджиаг фарстытыл ныхас цыд паддзахадон телеуынынады ӕрвылкъуырион тымбыл фынджы алӕвӕрды. Йӕ уазджытӕ уыдысты паддзахадон архивы кусджытӕ ӕмӕ историк Дзугаты Къоста. Нӕ архив арӕзт ӕрцыд 1926 азы Хуссар Ирыстоны автономон областы Централон ӕххӕстгӕнӕн комитеты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Хранятся они у нас по мере возможности. Мы особое внимание уделяем сохранности. К сожалению, в 90-е годы, мы знаем, мы 20 лет мы находились в энергетической блокаде, о температурно-влажностном режиме и речи не было, без отопления 20 лет. Ну, по мере возможности сейчас тоже сказать, что у нас соблюдаются все нормы, у нас вот поддерживать режимы, необходимые режимы без кондиционеров, вентиляции очень сложно, но мы стараемся. Хъыгагӕн, бирӕ ахсджиаг архивон документтӕ, кӕцытӕ дзурӕг уыдысты нӕ историйыл, алыхуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ фесӕфтысты. Бирӕ документтӕ та 1989 азӕй фӕстӕмӕ ӕфснайд сты Гуырдзыстоны архивты ӕмӕ сӕм ирон адӕймаджы къух не ххӕссы. Историк Дзугаты Къостайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы документты ис алыхуызон ахсджиаг информаци. Здесь, когда уже назрела вот эта угроза, значит, вот смуты, 90-91 год, то документация, конечно, была вывезена. Причем она была вывезена в первую очередь в Тбилиси отсюда. Но в то же время и отсюда, и из Тбилиси много документов были вывезены в центр, в Москву. Ну, там есть такой под Москвой центр, где, значит, они собирались. А вот то, что было в Тбилиси, там, конечно, документы, которые вот касаются нас, нашей истории, в том числе вот истории репрессий, было очень много. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы дӕр бирӕ архивон документтӕ фесӕфт, фӕлӕ уыимӕ архивы кусджытӕ бахъахъхъӕдтой уыдонӕн сӕ ахсджиагдӕрты. Ам иууыл рагондӕр документтӕй сӕ иу 1110 азӕй ӕфснайд. Архивы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр фарст лӕууы документаци оцифровкӕ кӕныныл. Дзырд ма цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр, уыдоны хсӕн цы хъӕуы саразын, цӕмӕй архивон документтӕ ӕфснайд ӕмӕ хъахъхъӕд цӕуой нормӕтӕ ӕмӕ сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ, афтӕ ма централон архивӕн ног бӕстыхай саразыны фарстыл дӕр. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Нӕ бӕстӕйы размӕцыды фарстытӕ уыдон фӕдыл ӕрдзырдтой абон нӕ паддзахадон университеты коллектив уӕрӕсейаг ахуыргонд Александр Линковимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уазӕгӕн университеты комплексы арӕзт ӕрцыд экскурси ӕмӕ сын уый фӕстӕ ахуыргонд ауагъта гом лекци. Уырдӕм хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты коллективӕн фембӕлд уыд уӕрӕсейаг ахуыргонд, инженер-механик, экономикон зонӕдты кандидат Александр Линьковимӕ. Уый хицӕн азты куыста бӕрнон бынӕтты конструкци кӕныны фадыджы, куыд Уӕрӕсейы, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Александр Соломонович занимается разработкой автоматизированных систем управления не конкретно в их физической реализации, а в глобальном концептуальном смысле. То есть это разработка концептуальной модели, математической модели систем управления крупных организаций, предприятий, направлений. Фӕстаг 10 азы Александр Линьков цӕры ӕмӕ кусы Израилы. Ахуыргонды нӕ республикӕмӕ ӕрхуыдта базарадон сӕудӕджерадон палатӕйы къухдариуӕгад. Йе рцыды фӕлгӕтты уый фӕуазӕг паддзахадон университетмӕ дӕр. Уыдон ХИПУ-йы ректор Тедеты Вадимимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдтой ахӕм фарстытыл, кӕцытӕ цымыдисон сты Хуссар Ирыстоны размӕцыдӕн. Когда разговор зашел о том, что было бы неплохо, чтобы Александр Соломонович ближе познакомился с деятельностью университета, познакомился с теми нашими с коллегами, с которыми ему будет о чем поговорить. Это и наши уважаемые философы, это наши уважаемые экономисты, математики, инженеры, айтишники. И вот как раз мы попробовали именно в таком формате собраться. Ахуыргонд йӕ чингуытӕ балӕвар кодта университетӕн, кӕцытӕ зонадон ӕмӕ практикон цымыдисдзинад сӕвзӕрын кӕндзысты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн. Ахуыргондӕн сарӕзтой экскурси университеты комплексы ӕмӕ сын уый фӕстӕ ахуыргонд ауагъта гом лекци. Для меня большая честь здесь перед вами попытаться рассказать, поделиться тем опытом научным и теми знаниями. Мы с вами видим, насколько быстро, оперативно развиваются и появляются новые области знаний. Там, допустим, когнитология, искусственный интеллект, там и масса-масса всяких вещей. И мы знаем с вами, что вот эта проблема лавинообразного роста знаний, когда уже совершенно не удается, вообще говоря, очень трудно и отследить новизну знаний. Александр Линков банысан кодта, паддзахадон университет фӕстиуӕгджын куысты нырыккон домӕнтӕн дзуапп кӕй дӕтты, уый, ӕмӕ коллективӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Алена, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Раст дзурын, хъӕлӕсы потенциал раргом кӕнын, стӕй актеры профессийы сусӕгдзинӕдтӕ цалдӕр боны дӕргъы нӕ театры артисттӕн амыдта зынгӕ уӕрӕсейаг актрисӕ Нина Амелина. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мастер-класстӕ хорз ахъаз кӕнынц артисты профессионалон дӕсниад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Тренингты уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон драмон театры актертӕ фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ квалификаци. Ацы профессийы сусӕгдзинӕдтӕ уыдонӕн цалдӕр бон амыдта Нина Амелина. Уый у зынгӕ уӕрӕсейаг актрисӕ, стӕй Щукины номыл театралон институты бӕрзонд квалификацигонд ахуыргӕнӕг. Раст дзурын ӕмӕ аивадон фарстытӕ амоныны фӕдыл. Ацы мастер-класстӕ уагъд цӕуынц Уӕрӕсейы театралон архайджыты цӕдисы проекты фӕлгӕтты. Нина Амелина куыд банысан кодта, афтӕмӕй тренингтӕ ӕвзӕрст цӕуынц индивидуалон ӕгъдауӕй. Все абсолютно разные, и у кого-то есть тренинги в театрах, у кого-то нет тренингов в театрах, поэтому все зависит от ребят и от их потребностей. Потому что у каждого свои, я не люблю слово недостатки речевые, я люблю зоны роста. У всех они свои. Сценикон дзырд у ораторон дӕсныйады иууыл вазыгджындӕр инструмент. Мастер-классты фӕлгӕтты актертӕ зонгӕ кӕнынц сценикон дзырды базон техникӕимӕ, раргом кӕнынц сӕ хъӕлӕсы потенциал, ахуыр кӕнынц аудиторийы хъусдард сӕхимӕ аздахыныл. Йӕ интервьюйы Нина Амелина банысан кодта, артисттӕ йӕ тынг хорз кӕй айстой ӕмӕ цымыдисимӕ кӕй цӕуынц ацы курсытӕм. У них прекрасное чувство юмора, и они относятся к себе несерьезно. Это большой комплимент, потому что бывает, что я заслуженный артист, и я отношусь к серьезно к себе, понимаете, какой у меня тренинг. А здесь все очень легко, свободно, о, что-то новое, вот это я не знаю, вот это мне понадобится, а вот это можно записать. Ну, то есть всегда горящие глаза. Я говорю, если вы встречаете артиста или педагога, который все знает, бегите, потому что нет людей, которые знают все. Нина Амелина у йӕ хъуыддаджы дӕсны, уый 13 азы студенттӕн амоны сценикон дӕсныйад, цайдагъ сӕ кӕны ӕмӕ сын ӕргом кӕны актеры куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Амелина йӕхӕдӕг дӕр у актрисӕ, каст фӕцис Щукины номыл театралон институт 2014 азы. 2007 азы та райста магистры къӕпхӕн ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Фӕлӕ фӕстӕдӕр йе ргом аздӕхта ахуыргӕнӕджы куыстмӕ. Нӕ республикӕмӕ уый ӕрцыд фыццаг хатт ӕмӕ йӕ дисы бафтыдтой нӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕмӕ адӕмы уазӕгуарзондзинад. Мне кажется, осетины это такие, в принципе, добрые люди. И у меня очень много друзей осетин. У нас в институте был осетинский курс, и я его здесь встретила. Они уже большие взрослые артисты. Ну вот, поэтому, мне кажется, в принципе, осетины это люди, у которых есть благородство в крови. Тренингтӕ уагъд цыдысты дыууын ӕстӕм мартӕй ӕртынӕм мартмӕ. Нӕ артистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон райгондӕй баззадысты Нина Амелинайӕ ӕмӕ йын Гуыцмӕзты Галинӕйӕ коллективы номӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ. Банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мастер-класстӕ хорз ахъаз кӕнынц нӕ профессионалон дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Удивительно обаятельный человек Нина Амелина. Она сама актриса и знает, в каких местах у нас какие-то трудности могут быть. Вот весь свой позитив и очень такой богатый опыт преподавания она передает нам. Нам бы хотелось, чтобы вот такие приезды повторялись хотя бы, ну, раз в 2 месяца. Мастер-классты театры артисттимӕ иумӕ хайад истой нӕ паддзахадон университеты актерон факультеты студенттӕ дӕр ӕмӕ сын уый хорз ӕххуыс фӕуыдзӕн сӕ професси хуыздӕр базоныны хъуыддаджы. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хорзӕхджын ӕрцыд Кады грамотӕ. Йӕ активон ӕхсӕнадон ӕмӕ социалон архайды тыххӕй нӕ бӕстӕйы ветеранты комитеты сӕрдар Тедеты Валерий схорзӕхджын кодта йӕ цӕгаттаг коллегӕ Лалыты Лев. Мах дӕр ын арфӕ кӕнӕм ӕмӕ йын зӕгъӕм фылдӕр ӕнтыстытӕ йӕ архайды. Нӕ республикӕйы ветеранты комитеты сӕрдар Тедеты Валерий хорзӕхджын ӕрцыд Кады грамотӕйӕ йӕ активон ӕхсӕнадон архайды тыххӕй. Ацы хорзӕх уымӕн ӕрӕрвыста Дзӕуджыхъӕуы горӕты ветеранты советы сӕрдар Лалыты Лев. Тедеты Валери йӕ ӕхсӕнадон архайд кӕны иу азы дӕргъы. Растдӕр ӕй уӕд срегистраци кодтой юстицийы министрады. Советы уӕнгтӕ ӕххуыс кӕнынц ӕххуысхъуаг ветерантӕн. Уыдон нымӕцы Афганистаны хӕсты ӕмӕ гуырдзиаг-ирон хӕсты хайадисджытӕн. Пенсионерами работаем с инвалидами, социальную помощь оказываем, вот, медицинскую помощь, вот, юридическую помощь, кому как вот материальную помощь иногда оказываем. Ветеранты комитеты советы уӕнгтӕ кӕнынц активон социалон архайд. Уымӕй уӕлдай ахъаз кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомыладӕн. Военно-патриотическое воспитание вот молодежи. Работаем в школах, организовываем встречи, проводим вот уроки мужества, проводим ознакомительные беседы. Они с интересом слушают нас и задают вопросы с интересом. Фарастӕм майы Уӕлахизы боны цытӕн ветеранты организаци ауадздзӕн къорд бӕрӕгбонон мадзалы. Цоциты Марианна, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Радон ӕнтыст бафтыд нӕ республикӕйы шахматисты къухты. Нӕ спортсментӕ хӕд райстой Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг турниры ӕмӕ нӕм ӕрыздӕхтысты майдантимӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныр уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты радон ерыстӕм. Дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сын загъта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батраз. Нӕ республикӕйы ӕвзонг шахматисттӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг турнир «Владикавказская весна-йы». Турниры фӕлгӕтты уыцы иу рӕстӕджы цыдысты фондз ерыстӕ. Сӕ иу уагъд ӕрцыд куыд гом турнир, афтӕ. Уым сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой хистӕр кары шахматисттӕ дӕр. Уыдоны хсӕн архайдта спорты дӕснытӕм кандидат Къодоты Андрей ӕмӕ йын бантыст бронзӕ майдан рамбулын. Во взрослом турнире, в Open турнире играл один из сильнейших игроков нашей республики Андрей Гудоев. И он до последнего тура тоже боролся за первое место, но в итоге тоже бронза. Но, тем не менее, для такой высокой конкуренции это замечательное достижение. Турниртыл рагӕй нал фӕхъазыдтам мӕ куы бацыдтон Зӕджыхъӕуы кӕй сауджын мӕнӕ турнира ерыстӕ. Уӕд бирӕ нӕ фӕхъуыды кодтон. Чи хъазыди, уыдон уыдысты там первый разряд, кандидат мастера, уровень-тӕ в основном ахӕмтӕ уыдысты. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Не рыгӕтты командӕйы уӕнгтӕй хистӕр кары хсӕн фыццаг разряд сыххӕст кӕныны тыххӕй ерысты ӕртыккаг бынат бацахста 11 азы Джыккайты Артур. Уый чысыл лӕппуйӕн у стыр ӕнтыст. Для такого возраста это очень и очень хорошее достижение. И среди наших детских шахмат он сейчас номер один по своим результатам и по выполненным разрядам. Мӕнмӕ гӕсгӕ захъазыдтӕн тынг дзӕбӕх. Фараст хъазты уыдис, ӕз рамбылдтон авд. Нӕ соперниктӕ уыдысты тынг тыхджын. Фӕлӕ мӕ бон уыди дзӕбӕхдӕр ахъазын. Тынг дзӕбӕх нӕ басӕттӕ кодтой нӕ тренертӕ. Бузныг зӕгъджынӕн мӕ тренерӕн Георгий Казбековичӕн. Уый тыххӕй мӕнӕ тынг дзӕбӕх басӕттӕ кодта. Хистӕр кары спортсменты хсӕн ӕртыккаг разряд райсыны сӕраппонд ерысты та фыццаг бынат бацахста Уанеты Валерия. Очень хорошо сыграли наши девочки. Первое место у нас заняла Лера Ванеева в своей группе. И причем она играла среди мальчиков, а мужской спорт всегда считается выше. И тем не менее она заняла первое место. Ӕртыккаг спортивон разряды схъазыдтӕн фыццаг хатт, ӕмӕ сыххӕст кодтон авд баллӕй мӕ бон сисын ӕхсӕз мӕрдӕг. Мӕ дарддӕр мӕ фӕнды иннӕ турниртӕм хуыздӕр нысӕттӕ кӕнын. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ тренерӕн Георг Казбековичӕн. Хистӕр кары спортсменты хсӕн дыккаг разряд райсыны тыххӕй ерысты дыккаг бынӕттӕ бацахстой Тыбылты Анна ӕмӕ Коцты Юрий. Ацы ерысты кӕд призон бынат нӕ бацахста, уӕддӕр разряд райста Мӕргъиты Давид. Другая спортсменка наша, Анна Тибилова, тоже заняла третье место, тоже играла среди мальчиков. Очень хорошее достижение. Значит, после двух турниров, где он не смог взять призы, у нас выстрелил Юра Кочев, взяв второе место. Тоже очень хорошее достижение. И плюс у нас в призы не попал, но взял спортивный разряд Давид Маргиев. Уый размӕ дӕр ма хъазыдтӕн уым, фӕлӕ мын иу гыццыл нӕ бантысти. Мӕ уый фӕстӕ тренеримӕ тактикӕйыл бакуыстам ӕмӕ Третий взрослый разряды дыккаг бынат райстон. Нӕ республикӕйы шахматисттӕ ацӕзы ӕртыккаг хатт райстой хайад республикӕйы ӕддейӕ цӕуӕг ерысты ӕмӕ-иу раздӕрты турниртӕй дӕр ӕрӕздӕхтысты майдантимӕ. Мы будем работать и дальше, чтобы наши юные шахматисты достигали еще больших величин, потому что тренеров это тоже мотивирует, когда они видят, как достойно их подопечные выполняют инструкции, выполняют то, что мы наработали, и на практике это так проявляется. Ныр та нӕ спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Гобозты Агуындӕ, Хуриты Батрадз, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст. Уардзӕн къӕвда мидхӕццӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уардзӕн къӕвда мидхӕццӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕ ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нын царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.